Ensemo y'abamenyi abwo bare ase ebikundi korwa amagombo ime ya Kitutu Masabe ekaunti ya Nyamira nigo rituko ria rero basiirwa ne chiema, chitinga amo ne chibesa obokonyi bw'obotoku na omowimenrep bw'ekaunti eyio Omosuke Cherusha Momanye. Gokwana chingaki echio Cherusha nigo arigire eira y'ogochia kobwaterana neserekari ya Kenya Kwanza erio goikerani egati y'amagenderero chingaki echi iga arabesie. Omorikito Daniel Ontiri norobotirwe ase enchera y'oboikeranu. Gokwana omogaso rero ase egekaro kiareta amo ebikundi biga korwa chinsemo ao ao ime ya Kitutu Masaba. Omoiga okoreka ase esukuru y'abamura ya Nyambaria ime y'amagombo. Jerusha nigo ariire eira y'ogochia gokora omokia na kobuchia emeroberio enga buna eye, gokonya ase ogosiria obotaka. Lakini nare koba nisiko onde, ngochia konyara narenge gokwana amang'ana ayio? Igo mogontebia mbere ase eserekari, keria kere ororo ndete. Buna bono tokure, omanyete natebete ng'a ngocha, naende mbaumera, erinde nonya ne chibicha echi na amang'ana mogontebia asoe ase emetandao, ginkoruta gochia aria nabatebie ng'a igo narenge ase abanto bane, okogania kw'abanto bane bakorokwa ba Magombe Ward, inkoring'e enational school eye tobwate eyemo yoka, ehall eraire koagachwa, yaagachwa for a long time. Tosorore eserekari etokorere ehori eye. Igo kogenda gokwana goika mbero imanye gokwana amang'ana aya. Chingaki echio boigo nigo aboria abamenyi kobeka abarai abisi baria babwate amaganio y'abananchi namagenderero, na tari abarai barengete kogotia chinda chiabo abanyene. Ekero tokogenda 2027. Inwe rigereria emeremo twabakoreire. Ebinto binde bionsi bibe kando, origererie omonto peke yake. Ase ensemo ende, okoboria nigo kwabekwa ase abaibori korenda abana babo chingaki echiga chi'omotimoko bw'erusa, erio korenda chimbwa chiabo na gosiria chinyuomo chia mapema, ogosarwa kw'omwana omoiseke na kobatanga korwa ase obotumeki bw'amariogo y'ogotindia. Nataka niongee na wale watu ambao wanafanya mchezo hasa wanafanya mchezo na wasichana wadogo. Ase omoyega oyo iga ebikundi ao ao nigo biabwatokerwa chiema, na ebikundi binde bi'oboboraka biabwatokerwa chitinga kobakonya kwegendereria, na ebikundi binde biaegwa chibese kobakonya kwegendereria ase oboonchoreria. Buna etinga yaino. Igo ntete goteba ng'a today iga iga ase Magombe ward abang'ina basirate widows. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korega amagombo ime ya Kitutu Masaba ase ekaunti ya Nyamira. Riterane ngorokwo Daniel Ontiri.